Manubo lagi, hilak-hilakan man sad. El número uno se fue con dos, en el cuarto eran tres, el cuarto la partió. A mí 5 cojones, lo que diga la ley, se la ficha, el tranque, el doble 6. Nos fuimos al gar. Buti naman, walang sumusunod sa yung Doberman. Wala naman kaming aso ah. Tatay mo, mahigpit pa sa aso. Kanya tuloy, hindi na kita nakakausap eh. Sandali lang, ikaw ba, Lea? Talagang anak ni Ken. Tagalog ah. Ano sa Tagalog ang tubig?